Rong apam along hithi kimi kangpuji aphan committee kesengpon. APHLC pen MP a-candidate J I Kathar aphan Amreng, Socheng lapen Hamren arat atum pen karchupon. BJP asong pen Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along me kepadopon. Rong apam along hithi kimi kangpuji aphan committee kesengpon. Kopili MAC constituency kaparlo Kandong Rong apam pu arong along Bhomkuru arni hithi kapamanji aphan market committee kesengpon. Bangso arong adung arai amonit atum chingrum pen chingvai chingsaiponsi mephu Ramson Pator lapen kongchunbang Sarthe Kramsa atum pen bang 21 atum aphan arpu pekponsi committee sengponlo. Bangso hithi kesengpon angkok lake adung arai hithi kave lapen Jengkha hithi sitame kilometer 15 sose akahelo pinak ajok akasiksak thedung dolo. Laso ajoksi rat atum hormu hortar kenam kejoi keji aphansi hithi sengpon angkoklo puta committee atum pen thanpon. Kheroni pen Bidya Sing Teron nangkepale abirta, Malong News. Kadokave Karbi Anglong arat an aphan sitame neli ahin pen hirjume kardom hang pen aphan chehangsi neli. Kadokave atum aphan sitame kardom nai gelo. Neli non kekhibom neli ta Bichilong arong, rong asar. Lapen nelitum matha, kadokave rong asar pen danglok, nelitum pen chelangpet pensi dak bojar bidi nangji pu nelitum chingvai pensi nelitum bang bojar committee abang pini sengdetlo. A bojar committee nelitum pini seng ke, a president abang ke alangli Ramson Pator helo. Alangli helo president lo. Lapen neli APHLC pen MP a-candidate J I Kathar aphan Amreng, Socheng lapen Hamren arat atum pen karchupon. Jangmi niphai 2 arni West Karbi Anglong Hamren Multi Utility Building athengno along APHLC MP a-candidate John Ingti Kathar aphan ongdung arat atum karchupon. Bangso along BJP asong along kedo Amreng, Socheng lapen Hamren constituency pen bang 12 atum APHLC arat chari asong along chepa-okdun rinti. Laso along prekjam akhei atum ta APHLC aphansi vote piponpo lapen lakh pho vote pensi haiponpo pusi me along lamthe jaipon. Congress, ASDC lapen independent pen kethordun atum aphan ke BJP asong atumsi kachetoidun mate APHLC a-vote kepathakdunji aphansi sai keklem. BJP asong pen ke mentuni pen ta hemprek lapen kangthim kelongji aphan ke klemkelo lapen PGR VGR alongle tame eviction thekthelo. PGR VGR alongle lake ilitum inglong aso alongle Supreme Court pen le alo avepin seta ilitum eviction klemmun. Lasi APHLC ajakong jongsi kevanglote keche aso aphan longle apatta kangthan, PGR VGR alongle eviction asai klemvekpo pusi APHLC pen kachetoidun MP a-candidate J I Kathar ahin pen lamthe jaipon. Bangso amei along APHLC lakha 20 Vothatlangso amephu Bikram Hanse, West Karbi Anglong in-charge Kursing Timung lapen Cleaningson Ronghang anparta ke-ongdung arat atum chetongdunsi ingsamjin pen bangso ajai mek pachunpon. Hamren pen Rostom Ingti nangkepale abirta, Malong News. Lapen inglong arat atum aphan, inglong akhei aphan kapangtang, inglong akhei kapangtang, inglong alongri kerai, lapen ke la sakori do-an Karbi atum aphan, inglong arat atum aphan pilap nangji, longle apatta an inglong arat atum aphan pilap nangji, lapen ke development akam anta inglong arat atum aphansi pilap nangji, lahelo nelitum keklemji abang ke. Lapen laso along inglong arat pu along nelitum Khilonjia Ohomia atum abang do, nelitum latum aphan lang. BJP asong pen Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along me kepadopon. Jangmi niphai 2 arni BJP asong pen MP kilik along kachetoidun EM Amarsing Tisso aphan non kevangji MP kilik along kedunlongji aphan pura DC office along nomination file jokpon. Sonsi Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along sitame rat ameipi padopon. Bangso amei along prekjam a-constituency pen BJP aphan kekroi arat suri sose amuluk atum chetongdun. Sonsi aluhi sarpo aman pen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, EMs, MPs, MLAs, MAC lapen Dima Hasao CEM Debolal Gorlosa atum sitame chetongdunsi kilik along kehaidunji aphan arsikjik alamthe chethanponsi mei pachunpon. Diphu pen Sarjinong Kro nangkepale abirta, Malong News. যাম, তেতিয়া গম পাম যে জিকাৰ পৰিৱেশটো আছে নে নাই। ছাৰ, বুথৰ সদস্যসকলৰ কেনেধৰণৰ সহযোগিতা পাইছে? আপোনাৰ যিটো ড্ৰিম প্ৰজেক্ট, 26ৰ ভিতৰত আঁচনি নোপোৱা নাথাকে। 26ৰ ভিতৰত চৰকাৰী আঁচনি নোপোৱা এগৰাকীও নাথাকে। সেইটো ক্ষেত্ৰত কেনেধৰণৰ সঁহাৰি পাইছে? কাৰণে আমি বহুত ভাল কাম কৰি আছোঁ। এইবাৰতো যিমান মানুহৰ হাতত ৰেচন কাৰ্ড থাকে, প্ৰত্যেকটো পৰিয়ালতে অৰুণোদয় পাব। গতিকে আঁচনিৰ পৰা কোনো বাদ যাবই নোৱাৰে। এইবিলাক আমি ভাল শেহতীয়াকৈ দৰৱৰ যি দাম বাঢ়িছে আৰু বিজেপিয়ে দৰৱৰ দাম বাঢ়াৰ মই তেনেকে খবৰটো পোৱা নাই, কাৰণ আমিতো 5 লাখ টকাৰ কাৰ্ড দিয়ে দিছোঁ, বিনামূলীয়া দৰৱে পায় মেডিকেলত। আৰু 14 চনত ছাৰ এটা প্ৰতিশ্ৰুতি আছিলে বিজেপিৰ, আপুনি 2 কোটিকৈ 14লৈকে আপুনি কিয় ঘূৰি গ'ল এতিয়া 23ত? হঠাতে 14টো কিয় মনত পৰিলে? নহয়। এতিয়া 23ৰ কথা কওক, ইলেকশ্যন আছে 23ত, আপুনি ঘূৰি গৈছে 14ত, তেতিয়াহ'লে আমি ঘূৰি যাব লাগিব 1947 চনত, বহুত কিবা কিবি হৈ থাকিব। নামটোৱে মোৰ পুৰা মুখস্থ নাই। কি পাৰ্টি নামটো পুৰা? চলি আছে, চলি আছে। অল পাৰ্টি মানে তেওঁলোক চব পাৰ্টিক লৈ ল'লে। এইটো নামটোতে খেলি মেলি আছে। কয় all party. All party হ'লেতো তাত আমিও থাকিব লাগিব, তাততো আমি নাই। গতিকে নামটোতে কেৰোণ আছে। All Party Hill Leaders Convention। তাৰমানে তুলিৰাম হিল লিডাৰ নহয় নেকি? বিদ্যা সিং ইংলেং নহয় নেকি? হৰেণ সিং বে নহয় নেকি? দেবুলাল গাৰ্লোচা নহয় নেকি? তেওঁলোকতো এইটো পাৰ্টিত নাই। গতিকে অল পাৰ্টি কেনেকে হ'ল, এইটো মোক বুজাই দিয়ক। গতিকে প্ৰথম কাথাৰ চাহাবক সুধিব যে অল পাৰ্টি লিখিব নালাগিছিল, লিখিব লাগিছিল single leader hill conference. তাতো all party leader নাই। ইংলেং চাহাবৰ দৰে ডাঙৰ লিডাৰ আছে নেকি কাৰ্বি আংলঙত কোনোবা? হয় নে নহয়? কিমান দিন CM আছে আপোনাৰ? পাঁচবাৰ CM, তেওঁতো নাই। গতিকে এইটো single leader hill conference. Sir, ইলেক্টৰেল বণ্ডৰ বিষয়ে কিবা ক'ব নি, ছাৰ? ইলেক্টৰেল বণ্ডৰ বিষয়ে কিবা ক'ব নি? এইটো কি বস্তু? মইতো নাজানো। আপুনি মোক কাৰ্বি আংলঙত সোধক, কাৰ্বি আংলঙত ৰাস্তা কি আছে, ইউনিভাৰ্চিটি, আপোনালোকে ইমান ডাঙৰ ডাঙৰ কথাত কিয় গৈছে? আমিতো আদাৰ বেপাৰী জাহাজৰ মূল নাপাওঁ। চব ঠিক আছে, এতিয়াতো ৰাজ্যতকৈ বেছি পাই আছে আৰু তুলিৰাম ৰংহাং থাকিলে কেতিয়াবা আৰু কিবা কিবি পাই যাব। আমাৰ ছাৰ কাজিৰঙা সমষ্টি। 244A, Tuliram ৰংহাঙে প্ৰধানমন্ত্ৰীক লগ পালেই এইটো দাবী দি আছে আৰু সজোৰে দাবী দি আছে, হয় নে নহয়? ৰাষ্ট্ৰপতিকো দি